Ti agaraf, ti angwyddiaeth olaf yw. Mi a fyr harwei ar ywria eth y pas ystwl a bris ath divin afgans a wsen ti a drif trei imbwnans ath divin a foch neu an Paul Gwyn sef man iddo. Ti ar garaf, ti angwyddiaeth olaf yw. Ti ar garaf, ti angwyddiaeth olaf yw. How beautiful.